Ndo mwadjibu ledji lahe direction de campagne ya Président Bourhane Hamid. Ikao rimparani pvanu le tasi la leo. Hahudja risujudie Mnyezi Mungu. Ikao sisi karisujudia mndru eka tsi ndaye. Raka hudja pvanu ridje rifanye hali inu ikao si karifanyilia mndru eka tsi nde ntsi yahatru. Riparana pvanu kwezi. Ridje rimshukuriye, rimhimidiye. Mkenume hwenda harumwa mabavu yahatru, harumwa masiwa yo mane. Hahumdjuzani ze mbio ikao ndo rahenda. Tsi mbio ralala tabirini. Sha mbio ikao re adui, re mwandzani, re tsudjishuhulisa na ndrongoo za siasa. Wandru wao. Wandru wao wahukumu ze résultats zinu. Wandru wao, wa ujimlifu wao, wa ukamilifu wao. Watowa. Karibu baba yasi. Wakomori watowa ze résultats. Kabla raha ze voti zinu zedjarewa ha 2 semaines. Voti ikao, wa unyenyekevu wahatru. Ikao tawalo ya mastehi yatru na Mungu ne shabi yatru. Wakomori warehantsi daraja ya nambari ya handani kabla ya mifumo mili. Warehantsi djuwa nambari ya pvili harumwa mifumo mili yatru. Ohudja wa mwisoni hunu, bali nde masihu ya djana, ze voti, ze résultats zariwaswili pvanu. Zende na hwehantsi, ze résultats izo he hali. Djuwa Docteur Salim hende na uhundra nukta 23 na nukta 64. Yapvo wone yarenga première position. Hayirenge ha 26,64%. Ouais. Ya pvili dja, Président Bourhane Hamid. 24,90 points. Idja Président Azali Assoumani. Hahundru nukta 13 harumwa djana. Idja bwana vice-président Mwinyi Baraka. Hahundru nukta 1399. Kwezi djambo djitukufu, karidjadjo djuwa ridaza rende djumwa pvasa. Ika uladhimu, rimpareni, rimoneseni ze mbio mwazenda, rambe uka ze mbio razenda, yo nde heli za hadja. Rudi ridjiraswire. Sha raha, ne djambe hadisi. Enu ulo na shako na shise, na shipvuwa shise kodenira. Shipvuwa. Haina ulo na shako muhitsi ni shipvuwa. Shipvuwa. Kwezi, shaka shitukufu. Kamzo tafsiri yapvo. Yaani, yapvo ngasi tayari. Ngaritungware ibahari he mindru. Ngaritungware ibahari he mindru. Ngaritungware ibahari he mindru. Eruzuta yinu. Ngaridjo hwidunga ha uwaswiya wahe kandida wahatru, Burhani Hamidu Mbaba Yasini. Yamba ukaya randzi le 31 décembre, ye mndru uparwa ikao hadhibu entsi inu mahaya uwaza uparwa hara, hafu. Kana hundanu wa mdjiha. Rambe ukaya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. لا تتمنوا لقاء العدو. Wandru kwado fanya haraka, wandru kwado handza, wandru kwado pvendza wahundrana ne adui wahao. Subhanallah. Wandru kwado zombeya. لكن إذا لقيتموه. Eka hamu obligé nu uka il faut rinje harumwa nkodo waye, min فوق سبع سماوات amba فاثبتوا. Na muhime. Hauka pvo Mnyezi Mungu randzi zo ndrongoo. Ngarimwambiyao nu ukaya le 14 laho mwezi unu ya juzi, ile tarehi ikao ngendo ya libéré ntsi inu. Weta Mungu. Inu ne tarehi ikao ngendo yafanya nettoyage yahe ntsi inu. Amina, inshallah. Ulemengu wontsi pia. E Farantsa mwishiyao ila. Na mtawe le kalima loka amani, amani, neno bari ne kareshu, kareshu wa Mungu. Amani nafe, eka lazima rike wa Mungu kwa harumwa kroshi. Lamrika wontsi pia. Ya amani neno bari ne. Nende, baraka wa fundi. Ngaruzera be ukaya. Narenge ahadi. Eka i Komori inu kena uka Komori. Sawa djeze ntsi. Kwanza he. Tsi mpaka ze zitswa zatru zinu zilale. Basi ngaramba uka ze risasi za kandani nazikurubie. Ze risasi za Komori nazikurubie. Eka i Komori kena uka Komori tsi mpaka rende fidia yahayo. Ngarambiyao ne mvula nolo hule. Rimwambe uka ridja. Owandru nasi. Si nde fidia yahe Komori. Sisi ndo wenye Komori ya hwiwania. Mwambie tsena Komori ke Komori. Ye kwa ndzima. Ewa mbo ihisa uwafuniyo. Uwahafuniyo. Djana nyi nde mwasoima mwamba kwa ndzima. Leo nyi nde mwaima mwamba imnishiya hozifubani. Imnishiya hozifubani. Kwezi wa Komori. Inu nde lwadi lilahi. Konge ladhimu kainde miadi ya Mnyezi Mungu nasi. ولو كنتم في بروج مشيدة. Entsi uya hufanyiyo na ntsumbi ne kanga bolo na yararu kudjoni kayo pvanu nsomeyo. Ndo usiku ya hufa. Yo Mnyezi Mungu hamba ولو كنتم في بروج مشيدة. Be shwatsi djinga nyinda hupvinga mdjo hudja. Na nikena uradi. Ndo usiku ritsodjoka hufa. Hamba yo na ritsibe shada hata. Hauka yo tsi ndo usiku djoka hufa. Tsidjau. الأمر لله. الأمر لله. Yapvo ze ntsi zozo mbili kapvatsi ringao. Osiku ridjoka ukana mo, kodjo shinda ritowe hunu. Osiku ridjoka ulawa, kodjo shinda rehe tsi hunu. Bo mwana mahume. Oh, oh. Bo mwana mahume. Tena mshemezije. Ze tabiri na ze nza ze migosi. Inshallah. Mnikani ze dhwamana zinu harumwa sahani sha dhahabu djana. Leo wa Komori wadjideside wamba wori mnikao leo. Na mkubali mtse daula ya kiungwana, daula idjistehiyo, daula ilo na madhwamana, daula idjikubaliao ikayo sawa ne zantsi. Eka pvala ngamuamini zo mfanyao kaya. Eka kweli pvala sisi mapopote raka upe wanu inu Africaine. Sharika wanu ka inu ntsi djizibali ya balighi. Inu ntsi kaunge djistehiyo. narikubali izo Wakomori wafanya. Wajazakumullahu khairan. Nambiriliye e victoire yahanyu. Nambiriliye e victoire yahanyu. E mashishwa namyabuwe mrilinde. Pvatsika ulala, pvatsika ukati, pvatsika usiuha. Ngarilindwe wa'adi ilahi wa siku idjo kausiha. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Shukran. Ngedongo tawa. Élections, ce sont les élections. Les élections zinu leo, ngamonao, si kaluwadji, si kaluwadji sina sinao, zina pesa Ulaya, zina pesa. Tumwambia ni mharaya na matuani menzi. Laisse tomber, laisse tomber. بسم الله الرحمن الرحيم. Mes chers frères concurrents, assalamu alaikum. Je tiens à m'adresser mes sincères remerciements à chacun d'entre nous qui a participé à cette élection présidentielle. Notre engagement, notre dévouement à servir notre nation mérite d'être salué. Nous avons tous apporté nos idées, nos visions et notre passion pour les Comores. Cette diversité de perspectives est le reflet de la richesse de notre pays. Je souhaite exprimer ma profonde gratitude pour la manière dont nous avons mené cette compétition avec respect et dignité, montrant au monde entier la force de l'unité en diversité. Maintenant, alors que nous entamons le prochain chapitre de notre aventure démocratique, je vous invite, chers frères et sœurs, à nous rejoindre à moi pour construire ensemble une nation libre, prospère. Le défi qui se dresse devant nous nécessite l'union de tous les talents, de tous les visions au service des biens communs. En lisant, en laissant derrière nous la compétition électorale, nous pouvons travailler main dans la main pour répondre aux aspirations de notre peuple et créer un avenir prometteur aux générations à futur. Je suis convaincu que nos forces combinées peuvent ouvrir une ère de progrès et d'harmonie pour les Comores. Je vous invite à joindre à moi dans cet esprit de collaboration, au-delà des clivages politiques, pour construire une nation plus forte et plus juste. Merci à chacun d'entre nous pour votre engagement, votre contribution à notre démocratie. Mes chers compatriotes, aujourd'hui, alors que nous célébrons une transition démocratique vers un avenir plus prometteur, il est crucial de souligner l'importance de la réconciliation nationale. Nous avons traversé une période électorale intense, mais il est temps de tourner la page et de nous unir en tant que nation pour construire un avenir prospère. La réconciliation n'est simplement l'oubli des différences, mais plutôt la reconnaissance de notre diversité en tant que force. Nous devons écouter les préoccupations de tous les citoyens, tendre la main à ceux qui se sentent marginalisés et travailler ensemble pour bâtir une société inclusive. En parallèle, nous devons prendre les mesures concrètes pour développer notre pays. Cela implique des investissements judicieux dans l'éducation, la santé, les infrastructures, le développement économique. En collaborant étroitement avec les citoyens, le dialogue est ouvert, la participation citoyenne, la transparence seront les piliers de notre parcours vers le progrès. Nous devons encourager l'innovation, soutenir les entreprises locales et créer des opportunités pour les jeunes qui sont l'avenir de notre pays. Ensemble, main dans la main, nous pouvons surmonter le défi qui se dresse devant nous en embrassant la réconciliation et en investissant dans le développement. Nous créons un nouveau chapitre dans l'histoire des Comores, un chapitre de prospérité, d'unité et de succès. Dans l'avenir, que l'avenir des Comores soit porteur d'espoir, de réalisation pour tous. Mes chères sœurs, mes chers frères et sœurs concurrents, je tiens à adresser mes sincères remerciements à chacun d'entre nous qui a participé à cette élection présidentielle. Notre engagement et notre dévouement à servir notre nation méritent d'être salués. Nous avons tous apporté nos idées, nos visions, notre passion pour les Comores. Cette diversité Ngasi harumwa ye QG, wakati ndanu wayo. Le défi qui se dresse devant nécessite l'union de tous, de tous les talents et toutes les visions au service du bien commun. En laissant derrière nous la compétition électorale, nous devons travailler main dans la main pour répondre aux aspirations de notre peuple et créer un avenir prometteur aux générations futures. Je voulais ici remercier les directions de campagne de Mwali, de Ndzuani, de Ngazidja, de l'extérieur, la diaspora, qu'à Marseille, à Paris, Lyon, Perpignan, Nice et le monde arabe qui ont voulu nous soutenir dans ce combat légitime. Je voulais aussi remercier certains amis, hommes et femmes, qui ont décidé de quitter le métropole en payant leur billet, de venir nous soutenir. Je vous remercie. Je remercie particulièrement la jeunesse comorienne. Ensemble, nous construisons un avenir meilleur pour la jeunesse. Wazee, mashababi, wanama, direction de campagne, manaibu, ATIC, FNJ, G10, na wandru wanafsia, na wanazioni, haswa, ne maintellectuels, wandru washe na wandru waume, ne mabavu, nimeshele marahaba. Marahaba yinu ngendeleao ye mwananyasi gouverneur Mndzuwani, Ridhwan Muhumadi, kadja premier harumwa. Ndo deuxième tour ngamumfereshe. Ngamferesheyo omdji wa Hada, omdji wa Ongoju, he taabu waonesiwa, no udziro waonesiwa, sha izo pia, wadja premier. Kwezi watukufu. Ze voti zinu tsi hama ne ze voti. Rika uamini. Harumwa maha 15, kwa wanadamu wanu, wadjoelewa, kawazaya, walele, wasomesa, na wadjoka ze élections za nafasiya. Nde mana radjitamka. Wala watsu hudja, wakana haki. Si rahenda, rikana haki. Haizo, hapvaha, zo runde pvadzima, ziwane bwana inu. Ngamumfereshoni kwa Komori. Ze voti tsiwono ndjambilwa, tsika Nyumatsaha, tsika Salimani, tsika Hambu. Wandru wakautiya ndraru na nne, sha izo pia, ni washindi. Ye maesha, ya mambio, ya bo wandru, wako sirikalini, tsi wandru wabaliya, hwenda likoli, tsidjibiwa pvamwa madhwamana. Ngapvo wandru, walo sirikalini, tsikuna nda député, tsikana 27 ans. Wandru wawo, ngapvo walo neze dhwamana za daula apvaha, warisomesa. Yeo kaudisomesa, litsobaki pani. Wakaurisomesa, ili leo, renge dhwamana. Ngamwambiyo ninyi wandru mdrongo ubaki. Mi nde wa handa, natsukana baki. Na una bushu, na kifarantsa, nenda alena. Yo muhimu kwa mashababi. Tsende tsikafanya administration, kata Ahmed Abdallah, tsikausoma Auch. Na wabuwe ye session ya Auch, dans le Midi, tsikandza ni wadjibu pvanu. Ndjahundra baki ngamuamini. Tsihundra baki politique. Donc, trois fois député, ministre. Sha wana kubali izo, odingoni hangu. Ami ngabakiza kingereza odingoni hangu. Ani bakiza shiarabu odingoni hangu. Ani bakiza kizungu odingoni hangu. Ami na madoktori watsanu, wa Ndzuwani, wahimi wanishangiriya. Ami na madoktori wararu, wanishangiriya odingoni hangu. Ami na maprofesori 12, wanishangiriya odingoni hangu. Ami na madhwamana wa sirikali. Elbak. Odéputé wa handani. Odéputé wa handani. Tsika yapvo na mi na tsika mna moto. Leo haimi hamba ukaya. Oburani ndo nawona moto. Leo nga ubani hangu. Sha ngamushangiriyo hako umérité. Ya muhuu wa FIG. Mdjulihana Mahamudu. Hodari. Wa mndru intellectuel, hanikwe dhwamana, na école scientifique. Na hakubali, kudungana na mndru, utsona baki. Na baki, badja université ya Omani pvanu. Ikana, ikafanya recherche. Baye cérémonie, kwa hisa, sha mi tsandza niliaze. Wahamba le président de l'Assemblée, Bourhane Hamid, dès maintenant, il est docteur d'honneur. Tsende Arabie Saoudite, harumwa cérémonie officielle. Le président hanambia ukaya, ye ufanya hindri, ukaya, tsi recevoir makomori ya wendji, ma autorité, djaparo na hama ndawe. Fanya likoli nda haibu. Samba tsifanya likoli. Ya Allah. Likoli ya politique, scientifique, science politique ya Komori. Haizo kwezi watukufu. Mana memba, bangi mkuu. Wa Komori. Yarendawo, ngaritsaho amani, ngaritsaho salama, hama ye candidat raisi haitsaha. Sha ngamwambioni bo Wakomori, omndru wangu mdzima ngo kaburini, omdzima ngo ahi. Sina ukubali, wandru wafanye maesha hawo, wahanu, wawahaze nyumba sibabu ne sirikali. Walowe harumwa ze logement, hata wazaye, wana walelwa, wahundre ze faida za logement, magari, na licence za sirikali. Wadhulumu wendji wanu, sio hobuliani tsone kala. Ngamdjuo, wandru, kawo kwa djiubiaza, sha pia wone mafura ya sirikali. Ngapvo wandru, wafanya shariki wandru wa sirikali. Aibu. Na wa sirikali ya hanyu wanasi. E sirikali ngamwirengo, oka mwombo ntsende harumwa siasa tsena. Mwirengo sirikali. Kwezi watukufu, entsi yinu, yona besoin ya dignité. Yona besoin ya wandru posés, yona besoin ya wandru wa kinaya. Mi ndjaona mwidzi, ntsudjuwa mndru ahiba. Ntsudjuwa mndru ahiba, wandzo makinisheni bahari. Burhani wala diri. Ya ndo rafanye ndo fulani na fulani, wala kona uritabisha. Mimi tsina umtabisha. Shemba kama nedjo umtabisha ni shatilami. Haizo kwezi, tsina rankwina mndru, sha mwambio ni bo mahakama. Namfahamu wewe tsina ukarumza. Amfanye appel à l'armée. Le chef de l'état-major, le colonel Djihadi, un homme sincère, un homme digne, un homme de respect. Nimdjuwa carrière yahe, utsikiri hano djamenye carrière yahe. Roha avec dignité, roha avec respect, roha harumwa, monsieur le général, chef des armées, roha harumwa militaire iyo avec respect, lilo hudjusa, lifanya mamze Djauhari kende pvahanu. Haizo iyo ni udjuwao, kuna hubwade ntsini ndje damu. Mwanisa ni Sadamu, karitsomba idje pvanu Ngazidja. Sha ngamwatsahao, ngasi tayari. Ngamwambioni, ndo mlome yezi, ze résultats za roha, harumwa ze urnes, ngami wapvili tsikubali. Tsikubali wapvili baike, tsidjwandza nike premier. Sha ze urnes, zila harumwa camp militaire, ziriharaya. Kasina waziwa. Inde ze voti, ngari rongozao, e président wa CENI, tsidhulumu Hambu, tsidhulumu Komori, tsidhulumu famille yaho, tsidhulumu Bakar na Ukiri, haukaya, leo ndo handani, pvalo voti, tsina mba président wa CENI. Djana tsende, harumwa haraziza. Fahamu, kangwandzo pvadje nkodo pvontsi djubani. Hasibabu, we mwana wasoma, mstaarabu, intellectuel, grand juriste, usirime no wandru wasao ndo zao. Utsirumo yo ana wandru wende zao, bari wonesa hundra. Kaza. Kazina uhundra, kazina uhundra. Kwa mwana wasoma, hundra malezi, ndjo izo zao. Haizo kwezi ya mkumbisheni marahaba, na umshukuriani bo shababi. Na mkentsi, ana, leo. À tout moment, on aura besoin de vous. À tout moment, vous aurez besoin de nous. Haizo kwezi, marahaba, marahaba, sekina, watukufu mashababi, ntsilashe. Leo ni mdjuka na maministri ma jeunes, wono Farantsa walifanya msomo. Ntsilashe, wo wabangwa, djana. Ntsilashe bo wa Beni. Ntsilashe bo wa Itsandraya. Ntsilashe bo wa Shili. Ntsilashe bo wa Mahame. Ntsilashe bo wa Madjini. Ntsilashe bo wa Itsandraya. Wambwa nkuu. Wadomba hasa madhulumiwa. Kaburani udja mnikeni haki yanyu kaburani. Kwezi. Wa Mwali na wa Ndzuwani. Anye komba ndzima. Malgré la distance. Sha ngasi pvadzima, ngamdjo wana nkodoni pvadzima, ngamwambioni, kwa dhwamana ya daula, tsifanye mzaha bo CENI, twari kutsaza ndapvo, tsifanye mzaha bo daula, mimi tsi RFI, mi tsi Le Monde, mi tsi Figaro, wasatso résultat, na waundanyi, ondro hanyu, mwanika matraka, mwafwariao, sha mwaona wandru wa démocratie. Encore une fois, merci, merci, merci. La patrie ! Et voilà, wandzani watru watukufu, mwishiya hauzena e discours du président de la République de demain, Bourhane Hamidou. Un très beau discours en langue française, qu'ainsi en langue comorienne. Ena maika udu mwishiya. Makati danu wayo gadotsaha. Gadotsaha wandru warohe pvondze. Hayini mwana, wandza ndrongoze. Zo babari ya Moroni ndzo. Mwanamshe adjitoleya, mumdjuwe wandru wadjitoleya. Pvaira hatsi ni mwanamshe handa Moroni, yadjitoleya, haka hundru malezi, no mune banda lolo la mbaba, kadjafilani zo. Ndo ime pvanu. Le projet ministre de Moroni. Le ministre wa handani Moroni, mwanamshe yasoma, yapvo nadjuwa zingarendo, awa zingare naye. Hayizo kwezi, kamnungu ntsaho, kamnungu ntsaho atsitabihe. Yapvo numéro ya directeur de campagne, yapvo ya Anatik, Burhani 333. 27 20. 27 20. Ngatsi nipare nafanye WhatsApp au message ba wakati yo kipata ba Burhani. Mstani ka numéro ya ndabu. 333. 27 20. Na tsimzara mtu to kaida mnike telefoni ya nini. Ye candidat ufanya hizo. Briefing, bref en arabe, en bref. Wandru warongozi wao. Un petit mot en arabe. Stade Milan, muna utukuze. C'est en termes de communication. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السادة الأفاضل المستمعون والمشاهدون داخل جزر القمر وخارج جزر القمر. نحن نمثل المرشح الانتخابي السيد حامد برهان في الانتخابات الرئاسية للعام 2024. حسب النتائج الأولية المعلنة في صناديق الاقتراع، قد تبين لنا وبشكل لا غبار فيه أن المرشح حامد برهان من الفائزين الأولين الذين سيشاركون في الجولة الثانية. وقد احتل وبكل أمانة وشفافية ونزاهة، قد احتل المرتبة الثانية بعد فرز صناديق الاقتراع. وهذا نريد أن نخبر للعالم أجمع أنه انطلاقا من مبادئ الديمقراطية التي اتفق عليها الشعب القمري، شعب مسالم وديمقراطي، اختار دستورا جمهوريا حيث يكون السلطة تداولا بين أبناء الشعب من خلال صناديق الاقتراع. لهذا، ومن أجل سلامة البلد، ومن أجل الأمن والأمان، ومن أجل حفظ سلامة هذا الوطن، نناشد المجتمع الدولي، نناشد الجهات المراقبة لهذه الانتخابات بالنظر في أهمية النزاهة والعدل في إعلان النتائج النهائية بإذن الله الكريم. كما نطالب الجهات المراقبة من المجتمع الدولي، الجهات التي أتت في جزر القمر من أجل النظر ومراقبة الانتخابات، أن يكونوا على علم أن هناك الكثير من الخروقات، وهناك الكثير من الأمور غير النزيهة تمت في جزيرة هنزوان وفي جزيرة موهيلي، وكذلك بعض المدن هنا في جزيرة نجازيجة. لذلك يجب إما إعادة الانتخابات في هذه الصناديق أو إلغاؤها بشكل نهائي، ولا يمكن اعتبار تلك النتائج أنها مقبولة لدينا، حيث تم طرد ممثلي المرشحين في غرف الاقتراع، وتم منعهم من ممارسة وظائفهم الرقابية. لذلك نناشد المجتمع الدولي وكافة الجهات المساندة والمراقبة لهذه الانتخابات بالنظر في أهمية النزاهة والشفافية من أجل حفظ لم شمل الشعب القمري وحفظ الأمن والأمان، وأن تكون السلطة تتداول حسب ما اتفق عليها المواطن القمري واتفق عليها الشعب القمري بأكمله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحيي شعب جزر القمر. تحيا جزر القمر، تحيا جزر القمر، تحيا جزر القمر. نسأل الله أن يحفظ هذا البلد من كيد الأعداء ومن مكر الظالمين. آمين. الله أكبر. Kwezi amwenzezo mna kalima pvanu wa Kingazidja. Nitekeleze ukaya ngaritsahao ohamenyeha, pvadjiri umenyefu na widzi, ukema kiesi yayo ngeladhimu ye kuru wakubali wayanwile. Imma ziredjeziwa, au imma zitsiwaziwa. Harimwa eshe hisabu sha ladhimu shiwaziwa. Ngasina ze mishahidi za ze video, ze zishahidi za mandzishi, ze mishahidi zonesao uka widzi udjiri hakuu. Haizo, ho usalama, no amani wa entsi ya Komori ngaritsahao. Na mi ngamwamono pvo pvanu pvo ze media zilo pvanu. Mwambieni ukaya, nimrumiyeni mndru pvanu. Osiku wa lelo, harimwa saa 5 na dakika za uwazi, ngapvo mndru yanipara, yamba uka harumwa ni mwana wa raisi, ukaya ridje rinégocier, rikubali défaite, bahi tsika uteni mdjibu harumwa ze media. Nimwambie ukaya hutrompe hemu. Hutrompe hemu. Hupve waleso wo kutsudjwa mi ndopvi. Hupve waleso wo kutsudjwa mi ndopvi. Katsudjuwa. Wallahi billahi tallah. Enge warenge avion wadja wanika na miliari 10. Wamba ukapashiya wende waenshi ne malonzo wenshi, ngamwambiyo ukaya ye mali yo mtsongo ya una madzi. Yayo, kayadjadjo nifanya mbano ngo harumwa uhayati wahangu hauka isho shari. Subhanallah. Isho shari. Subhanallah. Mwanadamu Isilamu, rantsanu ya corruption. Iyo yo hatwari, hauka iyo ngodjo kaurenga ajali za wana wendji wa Komori. Ile dhambi lahalo, kayiri mndru ende ahibiya mndru mapesa, raha na mndru yafanya corruption, ye besha rantsanu, ya uhini entsi yahe, ya uhini wanantsi wahahe no wasa na wasa, hauka izo, le dhambi usoni mwa Mwenyezi Mungu. Kalitsi djangu. Kalitsi djangu. Bahi ngarimwambiyani ukaya, Usilamu rasoma, nukadja usoma, udje uke djaka. Unu risoma uke harimwa eze hanya na miyo. Karina uhuze dini yahatru. Amina. Hasibabu wana ndrongo watiti. Wana ndrongo watiti. Ramba ukaya la patrie ou la mort. Nous vaincrons. Nous vaincrons. Haya pvanu. Ngasi tayari baada ya komba, ha dhulma zindji rizenshiyo, na taabu zindji Wakomori wazenshiyo, wandru watsongo hulowa, na zindji, na zindji kwa karina ushinda riziwaze ramba ngarihimao ha amani. Sisi ne kira ko pare boycott, wala paro wandru nafanya manifestation wandru wamenye. Sha ramba ngarendo harimwa e makiesi ya uchaguzi. Rende ratsunguwe ha haki. Ritsunguwe na wakati ridjo kwa risiasa hikani kwa mfaume rimnike. Yo mana kauzifanya, zo rizifanya ha imani, na uwatwaniya, na hwandze ntsi yahatru, na hweshelea ukaya ngaridjo ufa maudu usoni mwa Mwenyezi Mungu, yapvo lazima ngudjo enda ruzise ye mfanyadje, ngaridjo humdjibu karifanya. Apvo ngo, eka ngamwandzao ye amani, na mi ngamparo na mahatwiri, e mana mafundi wa dini, ikao ngwambilwa ulifanye ze hutuba za ambia mwe amani. Namredjei mwende mwambiye yezi, ne madhwamana mdjo ushinda mwarongoze, ukaya eka ngamwarambiyo rende ratsahe amani, yapvo namfanye ze ndrongoo zidjo hifadhwi amani. Wananyasi wa Mwali, wasa wandiso fumwa, wamba ngwarengao indépendance she isiwa shahao, hauka kwatsi tayari wakubali widzi unu ufanyiha. Yapvo, ngarambao, henye sirikali, kama shele ntsi inu. Henye sirikali inu zizo upvira, kwani zo mpatsa ngamdjo uliwa. Kapvatsi nani mdjo utawa. Eka tsi le dahunu, yo ha Mnyezi Mungu. Namweshelee amani he ntsi inu. Namweshelee mkoba dzima wa Komori. Kapvatsi taratibu udjo kubali. Niwambiye, ukaya karina ukubali. Karina ukubali. Entsi yahatru irengwa mateka. Karina ukubali. Apvo ngari mparoni ukaya sisi mawatwaniya. Sisi mawatwaniya. Ushujaa. Wo kukurubishe mauti. Ouhara. Wo kawiri hule. Yapvo razingara rizingara. Emwinyi haki na pvalwa. Karitsuhamba djau wala djau, emwinyi haki nanikiwa. Sisi heni za ladhimu hesa hashindwa nende zahe. Ama basa ngarifikiriyo leo ntsoka ufanya kampanyi ya baina hatru ne djuwa na si karitsuwara. Karitsuwara kampanyi karitsuwara. Sha ngarandzo nambe ke Azali, weye gwa ndzima imuhusu. Gwayo huwa, hawagwa. Apvanu ngapvo gwayo heya na gwayo huwa, sha pvale kuza gwa piya zotso huwa. Kamdja paro ishamba inu ya heya ndo huya ndizagwa. Sha pvale she wao ne shili zao. Apvo ka Mwenyezi Mungu adjala kaba ne sahau. Ali. Eka ngapvandzo rifanya shizungu, amdjo djuwa mfanye, eka ngapvandzo. Mze, mze. Alaikum salam. Wasise volume. Sisi pvanu wakala wa homtru wa Bambu. Mdjeni mretseleni marahaba. Ya mdjomba. Ya mdjomba hatru sontsi. Sha tsi mdjomba mumhambu, ne mdjomba wahe dunia. Ngapvo mdru wa kaulongowa. Hamba hukaya. Henge ntibebile kunibweza zenda zingariro wa mdja. Mdja ndo washiya utsinde nyumba. Sha ridjo mwashiya nyumba ni kozi. Ridjo mwashiya nyumba bahari. Ridjo mwashiya nyumba pangani. Azali ni sali mwashiya nyumba pangani. Ngarendo la msisi bahari. Aibu! Marahaba kwa Ngazidja. Rangi ya Ngazidja, hata jotile ya maami. Aini mdjini hawo yashindwa. Kadjashindwa hahupvendza. Sha hashindwa ha bunduki. Nawo sisi wabangwa, ela walidje huru wa masihu, wabangwa waulwa wa hata, wa holo fitali, linambulwa ye magari. Na izo kazina ulila mdjini, izo ndo mdji, mrwali ngoni wa Mtsudje. Watrendelwa ni loko koja rabi. Salam alaikum. Voilà, c'est la fin de cette, marahaba mendji, ngaridjo maliza pvanu pvahanu ye mkontsi waka wa improvisé wa pvanu. Mwisho ya namna pveka wonde, mahafali ya pvira, discours ndzima, haona mbili, la tarajamu, apvo nge makati danu wayo, e mot d'ordre. E mot d'ordre, ngaridjo la, ngaridjo redjela na tsiala, ngaridjo couper vidéo. Ngatsaho ye mot d'ordre. Kamrantsi, lakini tunaruba dzima, ngazunguro dahu. Non, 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 non. Attends.